Oi, ka·sara ripengrang, changsatai na·simangko ian gitalgipa video-ona rimchaksoa. Da·alde dingtangmancha angni sompiko jerang tik ong·e aganatna man·a, ia manderangko da·alde ang mitelpriskaniko dakatenga. Unigimin anga da·alde jerangan angni sompiko pi·na man·a aro aganna man·a tik ong·e ia manderangko mingatenga. Indiba ka·sapae kema ka·bo, jerangan aganatna gita man·ja, tik ong·e aganatna man·ja, ukode anga mingatjaengaha. Tik ong·e aganna man·gipakomangba anga first-gipa like aro first-gipa comment-kosa anga aganachim. Indiba jeba ong·china mo. Gnigipaba ong·china, bongagipaba ong·china, anga da·alde aganataigenok. Da·alde Sukrobar puni ong·engaha. Unigimin anga mingbri on·ataha. Sakgittam mande, saksa mistri, aro saksara scientist, saksara doctor. Ua golpoko ia sompiko pi·na man·gipade Green Valley. Green Valley channel, ian Turani, Tura Sangsangrini ong·enga. Iaba ia mandeko namen mitela. Ia na·simang Green Valley channel-chiba re·angnibo, uaba an·tangni channel-ko tarienga. Green Valley-ba. Green Valley. Ia anga ian, ia back side-o on·atenga, ian Green Valley. Ia Green Valley-ko nibo, ia chimo. Ian dake. Doctor man·a mo. Maina scientist-ba ong·jok, janggi skatgipade nokgipana agre dongja. Ia ino pangchake tariajokna golpode. Gnigipara mistri. Mistriara tariaha. Una agrede mai pagipana agre tarina man·ja. Mistriara ong·jok pagipa ong·aha. Scientist-ara ong·jok janggi skatgipa ong·ani gimin nokgipa ong·aha. Gittamgipa ong·jok ia gana china patta, sana bana inggipade an·chingni jikgipa segipaan ong·achim. Jikgipako sangipa ganbade darangba dongja, jikgipa segipa ong·jokode uan segipa, pagipasa sana bana mo. Ianike doctor-sa man·na kraa. Saobarang mistriko agana, saobarang scientist-ko agana mo. Iarangde ong·ja, na·simang gisik ka·panabe, na·simangni scientist-ko aganrikgipaba donga, aro mistriko aganrikgipaba donga. Iarangkode mingatjajok ne, tik ong·gipakosan, maina video bakrogen mo. Gnigipa ong·a, rajani demik sakgnini gimin aganatengachim. Rajani demik saksa gimaha, uko sandina re·angata. Uko saksa Moktokkolko ra·a mo, saksara Matchubilko ra·a, saksara Samgrantheko ra·a. Ianode bang·kalaha, aganateba. Tiktak uaban skanggipa like, skanggipa comment-ode Green Valley, bian ianoba man·aha. Ia Green Valley channel-an, bia maiko agana, Samgranthengko ra·gipa, oe. Gnigipa Jesus N Sangma. Biade neutral donataha, neutral. Ong·ama ong·ja ine sing·atenga angcha. Indiba nang·ni aganaba, maike aganachim, Samgranthengko siksike kangipa ine aganata. Indine aganeba ong·ama ong·ja ine sing·pilataha. Unigimin nang·ni tiktak aganatan ong·jokchim, indiba na·a ong·ama ong·ja ine name dake ma·sisrange aganatade ong·kuja ong·anigimin neutral ong·a donatenga nang·ko, na·a neutral angko aganataha mo. Angna comment ka·ataha. Gittamgipa Snebert Areng, banoni Snebert na·ara, anga nang·ko ma·siatjaenga, unigimin na·aba tikkon aganataha mo. Aro brigipa TM Marak Official, ia TM Marak channel-ko chalaigipa, iaba tikkon aganataha namaha mo. TM Marakni channel-chiba na·simang napange dakchakaniko on·chimbo ne. TM Marakba saksa channel dal·bagipa ong·enga. Biaba an·ching A·chikrangoni saksa YouTuber dal·gipa ong·enga, ukoba an·ching dakchakna. Aro gittamgipa, bongagipa aganenga TAS channel. TAS channel. Iaba saksa TAS channel-ba tikkon aganataha. Bini aganataniba ong·asa, ne? Ong·a. Dokgipa Rokomanti channel. Rokomanti channel-ba tikkon aganataha. Snigipa Bilseng D Shira. Bilseng D Shira channel kuliama kulijama mo, na·ade. Unigimin anga iano serikenga. Anga serikata saganenga. Iano rajani demikko sandiangna re·anggipa Matchubil ra·gipa aro ong·jok Gadui Doktor Batora dildila bera driver ga·akenga. Driver ga·akenga. Unigimin Moktokkolko nigipade ian bodyguard ga·akenga, maina nisuna niksuna nangenga jokona. Samgranthengko kangipa na·an raja an·tang demikgipako on·aha. Yes, right mo. Gnigipa, gittamgipa, bi·sa sakgittam ma·gipa sakgittam sing·enga. Ama mi cha·na, te·rik cha·na, bi·rot chepet ine aganenga. Iano skanggipa aganchakna man·gipade Ludin CH Marak. Ludin, banoni ong·gen, bia anga chanchia Ronjugrini ong·genma badikisai. Ludin CH Marak, nang·ni aganata ong·aha mo. Maina nang·ni aganatan tiktak ong·aha. Gnigipa SDS TV. SDS TV, iaba saksa YouTuber dal·gipa, biaba tikkon aganata man·aha mo. Nang·koba mitela. De SDS nang·koba mitela ne. Janseng Sangma, na·aba tikkon aganataha, nang·koba mitela. Ime Rokomanti channel na·aba tikkon aganataha, nang·koba mitela mo, Janseng Sangma. Unigimin Salbirium Sangma, na·aba tikkon aganataha, nang·koba mitela. Nide Nice Word Sangma. Nice Word Sangma, na·aba tikkon aganataha. Maina unora saksa bi·sara, sakgittam bi·sara mi cha·na, saksara te·rik cha·na, saksara bi·rot chepet. Ni ku·sasan aganchakjokona, aganchakjokona, minkuja. Te·rikba minkujana, miba minkujana, bi·rotba minkujana. Unigimin mi cha·na am·gipanaba mi minkujanigimin on·na man·ja. Te·rik minkujanigimin te·rik cha·na am·gipanaba on·na man·ja. Unigimin bi·rot chepet ingipanaba bi·rot minkujanigimin chepetna gita man·ja. Unigimin sakgittam bi·sarangna minkuja inesa aganchakaia. Ku·san ong·chim. Brigipa, anga watatengachim, pagipa aganenga, degipa aganenga, baba mi sa·bojo. Pagipa na·tok rim·e dongenga. Degipa aganaha mi sa·bo baba. Saksa sing·e apsan somoion mai na·tok rim·enga. Inaba ku·sasan aganchaka. Ino ga·sugipa skanggipa comment-ode Dukua TV namen aganchakna man·aha. Aro gnigipa AG Official TV. Aro gittamgipa Baltowel Marak. Aro brigipa Banchi Sangma. Ia manderang sakbri manderang tikkon aganna man·aha. Aro uni ja·mano comment-rang dongangkuba anga niatjajok. Unigimin anga a·bachenge aganachim, skanggipa like, skanggipa comment, iakosa anga agangenchim, indiba jeba ong·china na·simang comment ka·enga, na·simangni nisoanina na·simang sakantikon mitela mo. Unigimin ino pagipa bibin na·tok rim·e dongenga, na·tok rim·miting somoion degipa aganenga, mi sa·bojok baba, saksa sing·enga, mai na·tok rim·enga, ina ku·sasan aganchakara ro na·tok nage dongenga mo. Ro ine aganchaka. Mai na·tok rim·enga ingipaba ro na·tok rim·ani ro ine aganchaka. Mi sa·bojok baba ingipanaba na·tok rim·a dakchakkuja unigimin da·mo ba ro ine aganta, ro ine aganta. Unigimin ro ingipade haida badiaba gittimrangode on·tisa sing·bo haida da·mo inerang aganenaba donga, indiba uan katta melijolna sompikode tariaha, ro ine. Ro na·tokba donga, aro degipako ro da·mo ine miksongani ong·engachim, ia katta mingsasa aganchaka. Anga sompirangde bang·achim, na·simang demand ka·ode anga agankugen, indiba angade bang·e agandamjaha. Unigimin na·simangni jerangan iano channel kulia, anga iarangko anga angni Great Post-o na·simangko, na·simangni channel-ko anga share ka·atna ku·rachaka donga, anga na·simangni channel-ko ka·sinsin sandiange share ka·atgen. Indiba angni miksongode anga na·simangna aganachim a·bachengo first like, first comment. Iakosa angade agangen. Da·oba anga na·simangko mingatasa mingatenga, ni first like, first comment indakesa. Unigimin anga jedake aganatoba na·simang namen niaha aro comment ka·soaha, na·simangni chakchike nisoanigimin, chakchike comment ka·anigimin, angna dakchakanigimin na·simang sakantikon mitela. Da·ode dingtangmancha na·simangni tik ong·e agangipa sompirangnigimin na·simang nisoaha. Hai na·simang sakantini chakchike nisoanigimin na·simang sakantikon mitela. Namnikpagenchim ong·ode ia video-koba like ka·bo, share ka·bo, aro mikkangchiba indakgipako namnikenga ong·ode na·simang comment ka·e angsa iani u·iataniko dakbo. Bibin anga u·igipa ma·sigipade ong·ja, bibin na·simangni nangnikenga ong·ode anga angni je je mingsa minggni ma·sigipako anga, hai na·simang sakantikon chakchike nisoanigimin mitela.